Oh, neli longlelo, ladak non neli karjap ke. Lasi, laso adim along abang ke mane non four lane pondetlo hedi. Four lane pondet amatsi neli bang atum si patta nangkuri pidetlo, anke non abang ke neli ke nahok pen non ajat pen non neli ke neli methang alongle po, neli chelong nangpo. Lasi osomar ta do mati di. Neli ke do thai avedetlo, non osomar atum ta konatsi neli padopo ma. Konatsi neli kedampo ma. Ke non ta neli ke, mane neli kai atum alongsi kedodun mati di. Ke neli ke do thai ta avedetlo, thai ta avedetlo. Lasi neliphan non kethe keding atum setame neliphan nangrapvek nangpo, laso adim along abang ke neli chelongvek nangpo. Lasi kechoningrilo he yo. Lasi ajat pen non ta mane la non Karbi Anglong kechari kethe keding atum setame neliphan nangrapvek tha biarlo yo. Nangli longle along komat mat iklo cherai ke? Neli longle non kecherai ke Mohon Ingti dolo, Kancha Prasad dolo, lahai atumlo he jo. Neli ko-an kiri keduklo lahai atum aphan. Lasi non lahai atum nangchongthuilo he yo. La Mohon Ingti lapen ke Kancha Prasad atum, nangli hem asor along kenam ba nangli hem asor kejor ba nangli nokhai atum kejor pulo laso nangli arjudun long ma? Arjudun longle. Arjudun longle di. Aphrang pen ta? Aphrang pen ta arjudun longle. Nangli nokhai lapen nangli hem asor chevoi aphrang la longle kepadarji ba kejorji pu birta pini heta nangli arjudun longle. Longle di. Tangte non apor ke kosonson si latum cherai longlok nangli ahin pen pilo pu? Koson apor pen tong latum nangcheraidunlo ne, lasi neli ta non lahai kachini aphansi non bor-ilo he. Koson pensi latum dak nangkachejokdun ma pu alam lo yo. Lasi latum aphan ke neli ke ajat pen non ta pipelo. Tangte nangli longle patta ason pini hai doji ma? Neli patta abang ke avedetlo, dak number abang si dochotlo. Ko-an iklo dak number ke? 59. 59. Dak number nangli along dolo setame non abang ke alangtum patta chekuri-ikdetlo ma, mate koson? Chekuri-ikdetlo. Mama iklo chekuri ke? Laso dak number along patta chekuri ke la Mohon Ingti lo, Kancha Prasad lo. Lahai atum si non patta kuri-ikdetlo. Laso aputhak nangli ahin pen pilo pu? Lasi laso patta abang ke alangtum aphan ke pipelo neli ke. Neli chelong nangpo. Tangte la non la four way along abang ta alongle masi nangcherai pidetlo apot la four way along ta kedun an tame nanglitum amen abang ke avekdetlo. Sita non halatum abang hini lo bang kethom atum halatum amen si chethapdetlo, laso aputhak nangli ahin pen pilo pu ke? Neli ahin pen kipu ta lalo, la non four lane kepon along an setame neli chelong nangpo. Hala four lane keponpe along an setame neli chelong nangpo. Latum aphan kipi thekthelo. Latum aphan le pidetlo te neli ta do thai avelo. Nangli osomar bang an doji? Bang kethom do. Bang kethom di. Nangli men ke? Neli men ke British Phangchopi. Oh, pi arong ik din dak? Dak ke Ingleng arong do, Dhonsing Ingleng arong. Nangli longle ko-an lo kedo nangli chechini ateng te? Neli longle non four lane along kedun ke 1.5 bigha ne do. 1.5 bigha do di? Laso angbong pen pipi lo kedun ke? Kedun ta do-olo. Laso aputhak nangli la, nangli longle alongsi Mohon lapen ke Kanta Prasad atum nangcherai pidetlo tangte, nangli laso aputhak kelongji aphan, athe alongle hemphu ke nangli pulo. Seme anu kaprek amen si dokoklo. Si nangli ahin pen kelongji aphan nangli complaint letter authority atum aphan pale dam dolo ma? Pale damlo. Pale damlo. Komat aphan lo pale dam? Kepale dam ke la Joint Secretary aphan ta pidamlo. Nangpaklangji ma? Oh, paklangji. Along paklangji. Lapu paklang dam. Angsong rung ichat ta. La mahan pan, mahan lo kepi dam alo ke? Lake kebalo ho, Joint Secretary. Joint Secretary aphan di? Joint Secretary aphan chetong damlo di? Chetong dam iklo. Oh, komat Joint Secretary amen pu-ik ne? Tensing Rongpi. Tensing Rongpi di? Nangli la Joint Secretary aphan chetong dam ahut pilo nangliphan nangpudun ke? Neliphan nangpudun abang ke lalo. Nanglang pipo pulo. Tame non anta thang aphup avedetlo he. Nangli ke labangso Dhonsing Ingleng arong along abas pi-iklo pusi. Pamu pen la British Phangchopi pen pachini ateng abang ke amethang longle pulo. Tangte labangso British Phangchopi atum alongle iklo ma, but Karlitang Rongbong Ingleng atum alongle iklo ma lake? Kalanglo, neli ta thek-o dis ta hem asor nangthan ik mati mane Rongbong Ingleng pu ke neli te pohailo. Tame ambong iklo neli kedo dam abang ke he. Mane aphu phi longvet atum abang lo. Mane pusi bai kali he, ahok pen than dak po bang nangkai pro. Aphu longvet neli lokhai atum korte bangpho pine pine. Aso asomar, neli lokhai apo ta asomar, asomar hai selo. Oh, tangte la alanglitum alongle iklo di non? Kalanglo ta ho, neli hem asor nangthan ba rong asor chethan he. Ahok veklo lake. Mane daksi mungta daksi cham dam iklo mati keti, iklo mati keti lo ke. Tangte non ke la non abang ke British kangchopi pulo ba alangli hem asor atum abang ke Dorsing Engleng ta alangli abang avekdetlo mati di. Avekdetlo. Non abang ke asomar atum do ba asomar abang atum do pulo. Oh, ya, lasi alanglitum abang ke alongle, methang alongle lo pulo. Sitame non abang ke four way kevang amen pen ba tovar kaselam amen pen non abang ke akaprek atum amen si chethap rong. Lake Mohon Ingti lapen Kanta Prasad atum si amen chibi rong. Laso aputhak nanglitum chinidun ma je kejor kelan ason, mane laso longle abang ke pedat-etlo ba pedar-etlo, jor-etlo pu ason kechinidun do ma? Kanta Prasad atum ik. Theklongle. Arjudunde, paka arjudunde pu nangkoklo. Bang jor. Ne ke la ne chinidetlo anke lahai atum ta bang ta la risomar lo. La kepulo puji Dorsing Engleng ta. Masi bang nana ne kejui kedam lo bang ho chetong loklo ho dak Hemprek lo jatlo. Anke osomar pensi jo non ke do rap rong nangkok. Ke hem osomar ta bang kedetlo mati. Tangte laso longle ke kejor pu ta arju longle dia. Arjudunde, arjudunde, paka arjudunde pu nangkok. Mohon Ingti lapen ke Kanta Prasad aphan chini ma nang? Chinine, chinine. Theklongle. Pen la neli ke. Nangli ke labangso. Pen rong sora theklongle bo jo la Terang Rongkang pura atum ta dolo. Oh. Lahai na chinine ako rong sor hak ta chinine latum aphan ke. Na sor lo neli ta chinine. Kanta Prasad lapen Mohon Ingti atum abang ke labangso longle si nangcheraidetlo ba dokoklo pu ta aphrang ma chinine di. Chinine, chinine. Non la four way vangsi amen keklang. Oh, laso pusi non ke do ra si nelitum ta munthi ekthedetlo kopi apotlo ma. Lo Bamon Killing ik abang ke chini ma? Chinine la ta. Chinine di. Chinidunde. Bamon Killing. Ako rong sor la chinine bon la alangliphan ta. Oh, labang thom ada chinine. Chinine, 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 paka chinine. Tangte nangli ke ladak arong basapilo apotsi kopi koson pensi ante alanglitum labangso arong along amen nangchethapdun longloklo nangli? Chinine laso aputhak talo nelitum ta bang non puve nangkele pen pipi jong bang matha ne nana pen ne bang office la do mati. Nelitum nge chola dun thekthe. Thekthe laso apotlo, lasi. Sitame nanglitum arong vek, sitame nanglitum ke chinine alanglitum aphan. Chinidunde, chinidunde. Alang atum bang atum mana chinine ho nelitum ke. Mohon Ingti aphan chinilo, Kanta Prasad chinine. Aphan ta. Coba monit nangpadap dun tame nelitum si chinine ke. Bang nangchinine coba arju ik tame. Nangchinine latum coba rong asar, tame. Nangli rong asar basapilo pusi nangli hem lason, nanglitum hem along la rong asar along kevang pen chingki chethan pen. Arjulongle, ahok pen lo, arjulongle. Theklongle di. Bang ta vangve, bang ta vangve nelitum ta chinine. Tangte nonke alongle Hemphu vek abang ke la British atum lo ba British phangchopi atum lo ba osomar atum alongle iklo di lake. Oi, lason nangkokpo la neli lohai atum pen, neli tepo hai atum pen mathalote. Lapulo boi pu ikji ke di. Aron kelam velo, nelitum matha nekthedetlo. Leng arong along. Ahok lo la Rongbong Engleng alongle, lasi neli abang ke Terang Rongkang pura lo, lasi chinidun ansi neli ta nangthandun thekchotpo. Ahok lo lake Rongbong Engleng alongle, ingkam prang ta Engleng hem alongle pusi atum ke chiyong bomlo. Sita pola iphu atum akai ahut abang ke chinidundetlo. Sita ladak abang Engleng hem alongle pusi itum ta la-an ta rong rat ne kang berahin ne ta la-an ne chini. Nangli men ke? Romon Terang. Kopi arong asar ik ne? Dili Terang. Dili Terang. Itum chinidundetlo si non la four lane vanglo pu men masi komat ma nana monit atum si amen nangchethap re lasi non itum ta charju horlo lahai atum nangtum adon apuriar ma pu ta itum pula pula Engleng hem asor me ta chingki chethanlo kali. Long tol atum ta nangthanlo. Ante latum chinine pulote ne ta kapulo chinidunpo. Ke lasi laso ateng ansi nangthan thekchotlo he. Aphrang abang koson nong kipi kachojor cholang lahai ta nelitum ke chinidunde theklongle. La 59 dak abang ke ahokpet lo lake Rongbong Engleng alongle lo. Lapen rong asar itum chidon sarlo labang ke ahokpet lo lake. Dak Rongbong Engleng alongle binong lo labang ke ahok. Ya, alongle binong abang ke Engleng hem asor alongle binong lo labang ahok lo. Nanglitum chini ma je ningkan hini ningkan thom aphrang ladak ke Kanta Prasad ba Ingti sangho atum alongle pu nangtum lason chini? La Mohon Ingti aphan ta chinine, konat asor de, konat asor de pen Kanta Prasad aphan ta chinine. Nomor ke. Nangli men ke? Neli men ke Sarmenpi. Lengrong Riso Basar.